Nā, kei te ako ngā tauira o te kura kaupapa raki rawa o te motu i ngā pūkenga rakahinonga i tēnei wā. Kei te hanga taiaha, toi Māori anō rā hoki rātou hei hoko atu mā rātou ki te ahurei Puanga Matariki. I haere ake a Hārata Brown ki te wharekura o Te Rangiāniwaniwa mō tō rātou pō Puanga Matariki. Ka ātaahua maikuku. He tuku taonga Māori pēnei te taiaha me te tewhatewha. Ētahi o ngā mahi hokohoko a ēnei ākonga. Ko ngā pēpi haka kei konei ki tēnei taha, ko ngā patu, ko ngā taiaha, anō nei ko ngā tewhatewha mō ngā pīpi paopao, mō ngā mokopuna te take. Ko ngā mahi o ngā kaiako te whakarite i a mātou, ko te tākaro me ngā peinta, te whiua ki ngā kuaha o te kura, ā, hei haka rawerawe i a tātou. Pīrama whetū. He kaupapa ako hei tā te kura e pakari ai te hunga taitamariki mō te ao i tua atu o te kura. Pēnei i te hokohoko, i ngā mahi pākihi, i ngā mahi nama, ā, hei kohi, hei rarau atu ki tō rātou nei ake tahua pūtea, hei oranga mō rātou me tō rātou whānau. Ko Puanga Pics mātou, ko tō mātou mahi kia tango whakaahua i a koutou ngā, ngā whetū, ngā, me ō koutou ātaahuatanga hoki. 15 tāra mō ēnei pikitia mā runga i te rorohiko. Nō reira, haere mai whānau. Ā, mā te aha i ngā reka o Matariki, te pārekareka hoki o te waiata. I taku tinana. Me ngā mahi a Tānerore a Hineteiwaiwa hei whakararata i te hapori. Project based learning, so koia, koia pū te whāinga, um, he pūmanawa tō ngā tamariki, mā reira ka whakawhanake, ka whakamahere, ka whai tētahi rautaki, ka mutu, anei ko ngā huia, hua e, e hora nei. Matariki ahunga nui me āna hua ako nui ki ngā ākonga nei o te pā o Te Rangiāniwaniwa. Hārata Brown, Te Karere.